bwana abasacha babire be miaka ya igatua ngokora bari emirimo y'oborogi asa maisa na abere nyasangete nanya koromorogi. I want to be very sincere. Nanya komorora. Lakini abasacha babiri nego tebe kana somugano. Ngokora bari emirimo yabo y'oborogi. Emirimo yabo bagokora tari bamanyaine. Lakini nemirimo ibagokora. Kero montaro morogi kivyake. Kero montaro morogi kivyake. Wono oyo mubangire kogenda sumujigete butuko agokikoroga. Bakaumira noyo nero ubangete gucyumuciyo yo baumira nesiko. Kero monta abangete sabari yaye baumira nesiko. Kinza isano ne mono baro muciyo yime. Tima edinguru kiba bwate cyo goyeta bayikora kiri no bari baumira niro. Basoire ime. Ko baumira na mbacha ageti ngusana no. Ngakyura. Banta bambanya kokosera gikwaja kokora. Okay, ayokumboli yo bakokosera. Inkyo kora jinseji. Siko kuri biashara bya na inkyo gochero. Okay, ayengi gochera siko kuri biashara bya engusana nega chaka. Finally bakabwata rajisadi. Siko. Sike gatinga. Gatechenda. Ichenda anga kinayo kutoka ayenga kyoto geta. Ngora kwenda hao. Okay, njena ma tengo chora. Ayekyo ayuda chiranga. Okay, ayebwa songo de bikyo chiro. You see, ekabe ngusana no. Finally bakabwata renyameni. Abantu bari innocent yova. Automatic. Abantu baigwetise yekoma. Timba ndiho batetenga vita vya panzi. Furaha ya kunguru. Bona abantu bagosoka ku runyomba, umate ku runyomba kuigwetese gasiko, tuligo tabana nalio ngosoka uri buye no bungaini. Ejera rero gwekorera. Ejera rero gwekorera ni akomanya gosoka. Bona abantu kubako nagosoka, bakarora abantu bakoruana. Umaete ekero baruana abantu ro baroche bra bakoruana. Bwana omayete tokia bete. Jida ikachinke chia etire. Abanyene nke yugo bajete bakabatorania. Bakatorania barogi aba. Bakatorania barogi. Bora bakaragiria baka. Erinde bajiche. Bajiche gokoragi. Aje kumanyanga aba mbantuki. Egeto bakorangire kieke. Finally bakaina kibarabuna barogi. Igo baumira nabo. Baroraga ki. Asitumira nabantu ambabu ati mamochongi tuacha kubachekeri kitokora. Ire yarenga issue. Bangwa nabo bakagayanwa. Bagatikira ni ebyombe ebintu byabo byeberemo. Cingunjara cyo bamugate ebintu binde. Bagatebanga ibintu ebisambu tuwatigire binte. Somo kwirandira kwa machiko 28:7. Deuteronomy. Yes. Deuteronomy kwirandira kwa machiko. Tigandi giga igasi Biblia. Sobwango tokorera nitogende p. Deuteronomy 28:7. Dili komenta kende gionsi ya. Deuteronomy okwiranira kwa machiko asema sikania maneno ontagete kogenda sobwango okwiranira kwa machiko gere goralia okwiranira kwa machiko ne Deuteronomy gaiga irenga whatever 28:7 nanya gosoma Biblia nakindi gante mekobo mwangake omonene natiga babisa baino balia bagocha kubarwania babugwe asa maisaino barabwo mbabachere baetere asenchera yemo ekero bagocha kubarwania korende mbatame kurwase more baetere chinchera isano na ibere tigerabu. That's what the Bible says. He will scatter them. Nanya basongo kigusiri bwango igara kindatemye sano mwana ngangakata. He will scatter them. Na abase na batige baje kubarwanda kiri mbako bayikere kyagere nkubera abarase my friend abarasirira ni bagende cinjira isano nebere no ebachere yemo ebi bawo bigo toka bagosokera. What do I want to say? Tiana wesumbu amona ene binte binge mutigero monene akole nsemo yae mutigero monene na ende abantu bari bacho bara joking aki nganya saye nagutigera onye omanye nganya sa ongencho kiyo yo gutigero nyalebera bona abo mongora kukwane statement yiyo kabire yaye. God is a powerful God. Kabire yaye. Umuntu nare unarete gukwane liete lya Nyasaye chachi. Otari manyetinga ki liete lire serious yanga nasali tumeka. Yes. Igona ndarikero umuntu ragutigire Nyasaye rabebo. Naende nae to ganyutigeru Nyasaye. To ikerekere ngiki. Kero umuntu ekere option ya muburire buno umuntu agatenga nagutigire umunguru.
actually Mungu ana naro kurukunga Caleb Masaki kotera nkurathira tenga mutigire Yesu. I think before show yetara era make sure kwa bwire hotero huko utafanya. Mungu ni Mungu wa ajabu bwana. Abo bono bakatia concentrate obobe bwa barete ta. Yes, imagine bakabakeva baka ebirandi byabo bakabekese hata bakangea kora gina na bakabwatuma. So somebody's life was spared probably. Very true, definitely. Muntu naro bogima bwaya bokonyirabu ukurara tigero monene agi naende talibo turara bosaiko tata bolio monene mutigere ngaki butuko bogaki naye ugo jake sabari tigero monene kende gionsi gogo so mugondo tigero monene wili kabisa kuko zime kenyanya ji aho tigero monene ere nama etera ngujara kwanire bibagine jinyoni aba bari kwa gajuru wakioro rwa babere ngaki akorede taba batorane ugo chiru gajigatana ugo tumiguru baro kwa jari guru mara ngoje zibiti mondo jane mujanga kidago to badada ngoja ni mwana ingi ngoja ni tawori olete zibiti akorogire ngege chiko mondo kwegezire ruakinwa ko dande pi. But do you know why God had to do that, by the way? Is because unity aroje na determination ya vantaba abandaba kuba otoranda pine language ngo Tanzania mbaha bwato mugukwa gacendo keje. People are united, my friend. They have absolute power. Unity is strength. Yeah. Oba moneke ande.